total Arunachalottun bile harap siyen o noi. Te iyen goranar mul uddesho olode ei pittimi bugut ami Changmagun bohut lora heye, toga heye, hosto heye, mojje, bohut lanjito jat olonge Changmagun ami. Te ecche noi sibe prai 1600 sotabdittun hoite ei jatto amar hodon oi jelloi di. Te 1600 sotabdi hoito onek somoy itihas jodi no porile hobor pa no jebo. Itihas 1600 sotabdi agedi continue amade Changma dora jai na. Chakma majesty, te Chakma rule regulation soli do, Chakmar bhasha soli do, Chakma code elo. Te onyo jadi hoite bichar ole Chakma code elo. Even di 1900 sotabdi song, hoito 1900 song, te Changma jibe nahi tara hoito je elo ei autonomy area elo, ba Parbotto Chattogram jibe hon autonomy area. Hono jone somma degi jedokke nahi idu uttor purbanchal, te hoyekkani agede Sixth Schedule area hoi. Te se Sixth Schedule area onyo baro manuchun, Indian manuchun somma degi jedokken tara idu Inner Line Permit lage. Ei Changma area somma degi sottor Inner Line Permit lagi do sekkene, ei Changma area somma degi oye sibe. 1900 sotabdi song elo sibe. Ei 1900 sotabdi bo se British-e banei diye se act-to sibe. Te sekkene signature goronde, mane issue goronde je Changma siyot murubbi ela. Ei siyot gedot boi thale Changma signature bo no pele ei no paron siyot. Te se jatto 1900 porettun hoite hintu durbhagyo bej oye amar Changmagunor. Ei jekke nahi 19 hoito 72, je hoito 47-ot jekke Indian hoito Pakistan je oloi, Bharat, ei Pakistan British-ottun jekke sadin oye de dejchan. Te pora hoide din olode jiben amar Red Cross map jibe baneyon di. Te siyen Parbotto Chattogram-an, jiyen o-Muslim area, te sibere je jekke alada guri dile koi. Sittun hoite ama Changmagun bohut durgodit mane dukkot bhugir. Te Changmagun edokken edokken dokkota manuj elak, agedi hoite sottor jagat jagat hong sini. Ei ekko olode Asia bad dinei Europe country porjonto te sason gocche, ekko na Changma elo. Te sibe hona, se Changmabo olode ei je ta nangan Mukul Kanti Tisa, hoito onek manje hobor no pan Mukul Kanti Tisa. Edokke ekko dokko manuj elo, edokke brainy elo, edokke pora lega hi ustad elo, Parbotto Chattogramor ekko manuj, goda Europe porjonto te sason gocche sibe. Edokke sason gocche rajokiyo bhabe tar je noi employee olode te. Te edokke European country, te edokke chief secretary olode ta amolot. Ei sibe hokke apsos gocchegoi, jekke retire oi ai, Delhi gocche student-un mille ei sokkore sogobani soliyede, mile Britain mile te. Ei sot jekke tar morot poyo nei, te mile pogun jigun elak, mono hujiye 16 bojoro pore ja hujiye te jekke jat loyon doi, Chakmaun jagatte hono jat sedokken ekkan economy nei, hono jagat ekkan sedokke autonomy nei ama Chakmaunor. Te olode ami bek sedokke durbol oye ami. Hitte main olode jodi rajnoitik power-an adot no thele, nije sason guribar khomota no thele mane se jatto tonno tonno oi jai, bhag bhag oi jai. Tobu emate ami ikkene jiddok pari, ami olonge rajbongso, rajbongso jodi raja side-tan amar, khottriyo side-tan amar iyot age. Te jigun khottriyo side-tan amar ar iyot age ijebe, manjo odinot theleyo, hintu ami somajje andolon guri pei, jidu song sat ami. Te Bangladeshot to, Mizoramot to, Tripurat to, ar Arunachal manuchun hoide andolon goron, nijo odhikaratte andolon guri jadon, sedokken guri. Siyen dore, hono je sigon sigon jatto jeno compare guri no paron. Te 1947-ot jekke nahi hoito ami Indiar ontorbhukto oi no pailung, te 1972 jekke Bangladesh ekkan aro jonmo olo, nuo dej Pakistanottun, jekke Pakistano under-e amare borei don, Parbotto Chattogram-an, 1972 jekke Bangladesh sadin oi, alada ekkan dej oi oi. Te Bangladesh-tun hoyonde ekkani bhasha thebo, ekkani dhormo thebo. Sibe tara parliament-ot jasot iye gocchon. Bohut bipul vote joyjukto onei Manabendra Narayan Larma hoyede mor hissu no lage. Ami Bangal noi, Bangal hoda hoi no paribong ami. Amar Changma sanskar age, bhasha age, lega age. Amar nijosso jat ami bohut durattun porichalona gocche. Bej dorkar no lager amar ekkan sigon jaga dun amar. Autonomous Council, Greater Council, othoba National Council do amar. Bangladesh ontorbhukto ami thebong. Sen no manon tara. Ei no maninei gocchon tara. Tobu jai hok, andolonone amare hissu sigeyeyo, ar hissu khotiyo guri jeyegoi. Te ikke Changmaune ami hi gocche, ekkan mul fonda jegunottun sigana dorkar amar. Ei hitte Tibetianunottun. Te Tibetianuno amar iyottun jekke Tibodot China jekke akromon gore, refugee-une poran rokka guribatte bajibatte tara India de ecchon, attora loyondi, polle polle ene tara India attora loyondi. Tara ecchonde 1972 Tibetan refugee-gun. Te Chakmaune ecchonde olode hatte goda no poredi 1964-ot. Te 60 goda iye tara sibe resolution oye goda dibe. Te 64-ot tara Chakmagun hoito ene, te tarare ene Bangla Indian sorkare, Bharat sorkare Indian migrant dinedi te idu iye Bharotte anye idu. Migrant tar mane idu ekko tara hoito bona fide settler dokken. Ekkan jaga olode jodi banpaniye dongso guri no jai oi, ba cycle-ane dongso guri de, flat-e dongso guri de, se jaganot tumi judi nejele mane je sedele ar hoba, se adaman nei ar, manuj thebar bosobotti, bosotti guribar obosta nei. Te senotte tarare honne ei bona fide settler hon. Te amar ei dokken guri Indian migrant, se dokken orthat idu ami Indian manuj ei dokken guri je dinedi. To ei manuchun amar hoyto buji no lodon de hitte ami hoyto Indian ba ami Arunachali bilinei idu purona manuchun amattun age ekku manuchune buji no lodon. Hitte buji no lodon? Tara haron age. Jekke 77-ot Sandi Bagine nange ekko jekke je jonmo oi, hoyto andolon guribatte committee ekko jekke jonmo oi. Ta brainot sommede, mui do jekke India somen wailung, ei je onchollo age tribal area, Sixth Schedule area bo ibe Seven Sister banei didi. Te sibe hona hoye first hodagan siyen, Manabendra Narayan Larma hoyede hodagan siyen. Seven Sister banei didi Indian mui ekkene. Ei se brain-o senette uttor purbanchole jidukkun tribal agon bekkuno monot sibe sommi. Karon tribal-unottun, Changma-unottun hoyto sohojogita no pande hono andolon bagine, Mizo andolon hoite tara arambo guri, Tripura-une je andolon gocchon hoite bek Changmar sohojogita age, Changma rajkelo jini ajkelo lonei loi tarai andolonani saleyon. Te se jatibo ami sedokken obosta do iye ikkini. Amare emon bhabe bhag bhag gocchon, idu shoktisali jati iye, te amare durbol sedokken guri guri peleyon. Te ami ikkine economically durbol, educationally durbol, te religious porjonto ami ikke bhabe palon guri no pari, se dhoronor ikke ami obostat porinoti oye. To maje maje amar je bhumikompo dokken eje, ekka ekka juar eje. Te dhormo loi amare bhagabhagi goron ar iyen ekkan olode amar birat durbol iyen, sanghatik durbol jattor proti iyen ekkan dhormo loi bhagabhagi onagan. Te aro ekkan olode rajnoitik bhabe, doliyo bhabe je hoito amar jiyen nahi bhagabhagi oi, sen je sen ekkore bedigan puro no more song bemar onne brainot bore tona, sen ekkan dangor amar hoti sen. Rajnoitik oye vote don, je hono jagat vote-or odhikar age. Mor jare poson mor bektigoto bhabe dim di. Te more hono jone bhuli no paribe, more hono jone hedokke jur guri no paribe. Te sen vote-to sai je hono sorkar goton gorillo, amar se din jete puri holana dorkar sen. Hintu se party-bo jana poredi, election-o poredi ami brain-ot emon somoi thoi di, bei hoite, bap hoite, adammi hoite, poraille hoite, bhag bhag hoite oi ar sibe. Se party-bo loi leader-une leader gotton, hintu bhagabhagi hoite nongoi ami ar siyottun. Amar faida hissu no olo. Siyen hoile mane amar hoti iyan siyen. Te siyen sinde dharona guri, HSO Bimal Bhante, te double MA pass gurinei guri, ta jibonan sacrifice gocche, te mui judi te moglonge oi, mui judi sagori bagori gorong oi, ekko gazetted officer oi parim mui, bor officer. Te hoijonore sagori dim, hoijonore upokar guri parim. Mui judi ke jibe nahi oi tarar goda world-ot ekko organization banande, mission hon, missionary hon sibe. Te iyot judi mui involve onge oi, durbhaggo Changma jattore bohut judi mui baje parim. Ei jen sinde gurinei guri senotte mission hulle de Bimal Bhante, ei Kolkata dinei. Te se Bimal Bhante student jigun jigun agon bekkun tagra tagra, hi Arunachalot dok, Mizoramot dok, Tripura dok. Sigun bor bor ekko officer oyon ikkini. Te sot Bhante jonmo dede olode oi officer jonmo dede. Te ami jigun dhormo guri, ami hi jonmo ditte, ami ditte ekko ekko sedokke bom jonmo ditte ami dokken guri. Jibe mui hoito sitto banelung, haboran pini dong, se mor ekkore ondho bhokto olode, puro sokka dine bicche gorede siyen. Mui jiyen hong siyen bicche gorede te siyen. Ar onyo jone hole bicche no gore ar. Te sibe ekko ami sristi guri de olode bom, sristi guri de ami siyen. Dhormogan loi. Hintu Bimal Bhante sristi gocche de olode te ekko officer sristi gocche de te sigun. Dokkota manuj sristi gocche de. Te senotte se jinissani amar ekko onusoron gorana dorkar, onusoron gorana dorkar. Hitte gocchong iyen, bile Bimal Bhante mui dengene gocchong, tare bile hoito follow gurinei gocchong, siyen noi. Mor nije hiyet jena bhugi jeye, mui jena opoman oyong. To mo agedi bohut opoman oyon, tumi nije hobor po, Arunachalot hudukkun bhante oyon agedi. Te mui abar agedi bohut bhante elak Arunachalot. Te sekkene to sikkito bhante bohut elak, ei Bibojji dagi nangani hoi di paron, Pamida dagi nangani hoi di paron, te tumi do siniba siyen. Te tarare sekke Bibojji dagi, amade gaonburo dole dale sini, Guwahati. Te tara tin bhei elak. Tin bhei educated tara, bekkun BA pass, sekke amolo manuj. Te tara judi mo dokke sacrifice gurinei judi ontoto sekke sinde guri de, Dibrugarh dokke jagat amar hub dorkar. Lega pora sigede, medical-ot ette, judi ekkan ami jaga judi hini ana juri hini jai patton, se jagagan har upohar olun, je jattor upohar olun de. Te tara judi Guwahatit ekkan judi jaga bebosta guri dide, tara dokken guri, te public-e support dilekkun tarare. Judi ekkan bebosta guri dide, har upohar olun, je ama Changmar upohar olun. Jini jini main main jaga sene je, Tinsukiat ekkan hottoman dol jaga. Te siyot judi ekkan iye guri pera jadon. Te senotte Tibetian-un so, Simlattun hoite arambo guri tara, ei je Darjeeling hoite arambo guri ho, Kolkatattun hoite arambo guri ho, even Arunachal tun tara dhormosala edokke guri. Ei dhormosalani jedokken age, tara bek skill mane sedokken jeni porjonto training porjonto don de siyot. Ei je carpet banana, sedokken nanan dhoronor plastic, fiber dinei di jinis banana, sedokken tara hub develop honotte siyot. Dhormoano rokka or tara, se loge loge jattoreyo tani nejadon, economically tara mojbut obodon sedokken. Hintu rajnoitik durbol noi. Te ami sedokken jor guri hoito iyot citizen obar ser, tarare jadon deyo no odon, Tibetian-une. Jaji don deyo no on de. Te Dalai Lama te international citizen, bekkune hobor podo tumi to. Americar citizen te, te olode Londonor citizen, te iye. Te olode aro te indi ei Europe-ot goda jiyani te prai main main jagani te citizen, India citizen yo te. Te Tibet-ot do ageyo te, idu do raja te, te Tibet-anot. Te se Dalai Lama-re hoyonde tui idu citizen lo. Te se mane ta phojigun hub toro Tibetan regiment jigun agon, hintu te citizen no loi. Ami agede citizen obatte ami juddho guri. Hintu ami juddho gurite hitte amar main dokkota-an do are hudi sikkegan do dorkar age amar. Ei sikkegan do nei amar. Ei senotte hitte mui bhul heyong, ei je 1909-ot jekke mui idu Dumdumat polungi, idu jekke lega sikkong. Te sekke Changma loi hono porichoy nei, na Arunachal, na hudu, jot agong ei hudu elunge mui. Ei berade berade ekko dibe senotte Changma lagot pang, te tinun dele male, hub gom lage sekkene, morottun hoide no sini. Ei jene je madang gode siyot, bile tumi huttun panye gurinei, hon jaga tumi? Te janibar hub aja elo mor. Te jaran Arunachalottun, hub dur durodi Arunachal. Te sekke do feri teri di paro hosto, hub hosto elo, podgattani obosse, te somoy hub deri odo. Te sanye gurinei, te porichoy oye tara hon omuk jat ekko Changma bhante age. Poredi osubide pole more hoito jogajog goron ejon. Ei je somoyanot ekkan birat agat peyonge hi, satro jibonot mui jekke puri eddu, ele bhante ekko osukte manuj nejeyonde, siyot ekkore je mora mora oye osukte bo sibe, medical-ot bhorti guribakkoi. Te ende siyot ret oye je no pattono, gariyo no pai ar sinittun, bhante hadi thebong. Te committee manuj elak, hoide bhante igun hona? Mui hongor igun je mo relative, te tara gari no pan, idu mondirot thebak. Hoide na, hoide mondirot thele te tara hoide jiyene hotel nei tara. Te onnanno hotel room-ot thei no parong, boarding age hotel, tara hoide mate idu thei no paribe, idu mondirot hoide allow nei. Te honge ecche ekko ret, tara hono bado no hebak, hissu no guribe, hato bo gum no jebak, ei iyot ekkan gurinei gum jebak. Honde na, na, hoide allow nei, idu thei no paribe. Te sanye guri hub tara loi na torka torki guri delung, te dhormo hoda hoi didai, hono delunge lab no olo. Jai hok, se hostogan nijo apon manuj jekkene acchoroi di no pare, se jagano more salamo gotton, bado habadan do, sen dokke duk ar hoito prokash guri no pacche, sen hottoman opoman nijo hodagan je no sole. Te sen ekkan. Aro ekko satro ecche mo idu ene, te bellenot hoito tale idu class pora lega share guri. Ei teyo sedin hoide bhante idu them. Ei tare idu osomoye nigile di don. Ei se dukkani ene mor sugo pani pucche gi sekkene. Ei je amar idu sen ekkan bujilung, nijosso jaga no thanai. Dhormoan ekku, dhormoan ekku ole tara rini somobedona hono din dukkani no bujibe gi. Te igun hon dokke jatte ami salen tara loi iyot sale somporko rokka guri amar hi lab obo, hi faida obo? Ei settun hoite mui sedin settun hoite siddhanto gocchonge ei Changmagun hoite amar hub dorkar age ekkan je ghor jaga, ekkan hono ekkan jaga. Ei Digboi ok ba Tinsukiat ok, notuba ei je Guwahati ok, edokke jat hub dorkar age. Te siyot indi lona dorkar nei, bhantegunor siyot. Sanye guri sekke tumi mor plan-an je madat gur pakkai. Te edokke yo jodi bor bor jagat jodi thade thade, hintu tara tenga loi lega sigilung, tara tenga loi heyong, jibon japon gocchong. Ole yo tara jen obogun, jen obokarita, sindi hoboribo sini je. Te uccho mone hoboribo, jini sigar gorongor mui, jen mor upokar gocchon sen hon. Ei tara jude senette mor iyot bono bajei de ja para, ei jagaganot jen sini lungi iyot sini sini. Te siye hongotte age duri di chesta guri de, ei Changmagune, ei je bohut jagat ami dokken guri upohar di pailung jadore ami dokken. Te aro ei jug jug guri guri jiyot. Even di Bimal Bhante gelo ei Changma mission Bimal Angur Bhante loi. Bimal Angur Bhante hoide idukkun manje sigon dinedi hotte ekko bhante ekko ragei no paron. Jaga hini ade hi guri guri siyot hoide ekkini. Te hi faida obo? Ei Bimal Angur Bhantettun mui dokke mane dokke tattun ei support no peye hodani tattun peyong mui. Tattun dokke honde Bimal Angur Bhante dangor bhante, bohut habor hetan loi paidu. Jai hok, ei jagan jekkene hinilung mui. Te ei jagan hini hanai hosto gocchong iyot. Ei boundary nalagun bekkun mui habilung. Te ei je jar tar mui habi habai. Iyot mor gam, rokto bekkani puri age. Hatte ham gorongor, mor dego do age biji hissu nei, hono lama bhikkhu dokken o noi. Te hono Hindu pondito dokken o noi. Te Hindu pondittune olode mok lon, posaba loi than, tara pogun uttoradhikar hitte pitri sompottini pandon. Ami olode Changma ijebe jibe nahi hoito Theravada dhormo bhante boi siyot. Jedok bijolon hon baji thai jaratte ham guri jebo, ar judi muri gele sen sompottigan je jonogonor oi thei jai oi siyottun. Te je committee-o baneyong, ekko mui iyot sarattun sini ekko gorbo manuj committee-t no ragang iyot. Ei jabot porjonto committee-bo je baneyong mui. Te iyen ekkan mor bahaduri, moi do ejjon tara tara hotte bajele bhante committee-t bajele, na tomar committee-t no ragen. Hitte no ragen, tar haron olode iyottun iyot bari durot noi, iyotto 2 kilometer, 2.5 kilometer durot ekkan Buddho mondir age, tomar somaj age, jat age tomar. Te siyen judi ikke hongotte mui tomare member banange oi iyot, hi obo ikkine, te hobakke bhante bhag guribatte amare committee baneye. Ei je formula bo loi mui siyen dinedi senotte committee-t no lom. Hobor pange committee-t lole tara more dabe dibe giyottun. Muiyo sire sai tigi no parim. Tara committee-t elected, ta president, secretary bujibe tara. Ei sottun mui judi jur jobosti no jangede, jur jobosti tuli dile te court-ot dinei je case guri aro ele more nigile dibe. Ei somotte tara je hobor pange Dharmangkurot jibe Kolkata Dharmangkur. Te sibe olode sobse begottun dangor bhante bo. Te sibeyo jail hadi peye sibe, ei Borgo somajottun ete. Shillong-ot Jinoratton bhante hobor poi, sibeyo jail hadi peye. ekko jono mission-an iri di pelode, Shillong-o mission-an. Te iyot ikke Sumedananda Didrot agede, ejo case suli age, te 20 bojor pojjonto case guri guri nijo jado bidire. Te se manuchchun loi ami iyot judi committee ragedi oi, ekke honde bo nal habine humot borana, te se oittan no obo ne porinoti amar. Te se mui hottur pojjonto jatra hoj pele, idu pojjonto ham guri pare, sinde guri so dokken. Jatra hottoman gom pele, ei jagan mui sinde gurinei guri dong iyot tumi ikke. Te gai gai idur pojjonto, mui gurilung sini. Aro guribatte bohut kichu aja age mor. Te ei dokken mui sangatte Silchar ekkan hub important jaga, Tripura, Mizoram igun, rail-an doi jei no paron, sedokke jaga judi ekkan aro judi ami jaga banei di pari di oi, hodo manuchunor upohar obo. Te ikke Changma une no etton de, hittey bagan bagije tara ekkena economy hub develop ikke, hub dol oyon, te hittey, Pradhan Mantri Sadak Yojana bo suminei oi, adame adame poddak tumi hola tur, hola sora bekkani tumbar biji paron. Te ikke nei holeyo gorot ekka sobai nei hole 5000 tenga ikke gorot joma thai manuchunor. Age barot nei hole suddo nei, te sekkene manuchun hintu mondirot abor hani sekkene. Bhante ikke ekko re. Dogan hole bara tenga dinei di, ei je dida bile nang hinotte siyen noi. Bara tenga dinei di pojjonto gorot parei de pore tara de sanye gurinei. Bile bhante tenga nei di jeni borongotte. Obo sale suddo lage bara tenga nei jagoi ja. No tele edo dida henne di jeboi. Tobu manuj jattra hocche nei. Jai hok, gelle barot ei siro siro diba udagi, hoyekjon mile loi. Ele eda iyot mane na siyong de etton tara iyot. Nije iye bhante iyot tin nombor bhante, siyong de iya, hintu bhante do sidu thai, igun do phang gora oi. Te sidu rani bari bhantere haibong goi siyong. Te rani bari habe habai, ei jagani dene de, ei tana akorsito oye. Ode bhante, te iyot kene planning hi tor? Mo hoda hudu gojje, tor motto hi bobissode? Ei tomare je hodani hollung, te mane ei dokken, ei songore alochona gojje. Hub huji oye tai bhante, adi mui retire ekka adi ham guribar do hissu nei. Ham gurir bohut age. Te indi dokke somajik hamot judi se palle male bohut huji hoda. Te amatte mui 10 bojor song taiga ekok bhabe protindhi vote-an gocchong iyot. 10 bojor, mane iyot je mor ekko 12 bojor olungi, 10 bojor song protindhi vote-an gocchong. Te sot manuj on, hono somoy 500 on, hono somoy ekko 800 on, hono somoy 300 on manuj sedokken protindhi vote-an sotti bojor. Te sigunore hana dana hoite, te ecche tarare bhantegunor songhodano bajar, dan dokkine hoite, bekkani single hade niye, sini gorong sini bekkani. Te bile mor sidukkun tenga agon ni siyen noi, puri hajar je Buddhist-un agon, te tarattun support pan. Idu ekkan system olode, Prodin Sibor dan gurile bek adame adame tui bere paribe, sik gulone loi. Te tara dibe, lagile Dibrugarh o, te Guwahati gele tara Prodin Sibor dan hole mare dibe. Karon Hindu guno jedokken Durga Pujo bo important, amar Borua Buddhist-uno itte ei Prodin Sibor dan tara soman important. Mane jedokke ado sat Prodin Sibor chanda collection gele tara dibe, se chanda dibe giyen tara. Ei mane tara sohojugot mui 10 bojor song Prodin Sibor dan guri guri ecchong iyot. Te hintu ekbaro Changma traditional mote Prodin Sibor dan noi, monanot puji toyong siyen. Toyonge mondiran jen banangor ikkine, tomar iye, tomar 7.5 lakh tenga horoj gocchon iddur porjonto, aro sat dalai dilai. Te sen ole malen te ekka Changma traditional mote Prodin Sibor dan guri mui ta mui sen prokaj gocchon. Te bhante ai dokken ole malen, mui agong do, ami agi do, te dokken guri. Ar tui guribatte gai ekkan pat tui nije palle bagiyani ami bol dede hi tore ejo. Te anjuri ekkena bol dile do nichoi paribong, te anjuri gurinei. Adamne poraille agon, te sombi somajje agon. Te edokke judi ole malen iyot honodin tara ei somaje no dege, Borua somaj ok, Singpho somaj ok, Handi somaj ok, tara buni hadi honodin Prodin Sibor dan no goron. Ek bojor hintu dekkong Bangalore-ot do gocchon doi. Sigun bekkun hari goron nejeyon de, hottun Changma nejeyon de, hottun Tripura ya, Mizoram de, Assam, Arunachalottun. Te tinno state-ottun nejeyon siyottun hari gor. Te nejinei nejei sini je degiyon doi siyot ekkan international bhabe tara focus oye. Changma-une Prodin Sibor dan edokken Buddho jugor porompora mote goron sanye guri. Homba ekkan sunang. Te sen arana usit noi, sen aro baji ragana dorkar. Aro modernize gorana dorkar, aro senore modify gorana dorkar. Sedokke dol oi aro senore systematical aro dol gorana dorkar ittun de. Mui senotte mileunore Changma ma bonunore yo bahab badong. Te tarare mui hub mane sadhubad dong mottun mui siyen. Tara je sini janon guri pacchon siyen. Te morottun ejo initiative lon, tara siyen mane sadhubad mo pokkottun. Te senotte ikke judi Prodin Sibor dan guri di oi, te tumi judi hamakkai ekkan judi, ei oito nijor jaga mone gurinei, ei bojor bo judi akani guri di oi, protti bojor hono ekkan judi onusthan gurile, Changma mondirot, ama mondirot bile je ami Assamot ekka Prodin Sibor dan guri oi aro ei bojor dokken aro dole bole. Tani oito ei adamanot tumi ei bojor tui hoito ejette bojor hono ekkan harone noi oi paroi. Ta tui no ele je tobo oi pare, no to tobe guri paron, sanye guri je ebak ama Changma somaj sanye guri. Ucche ucche je guri di oi ami. Te sanye gotte ami ek step by ek step ekkan aro advance obong goi, develop oi paribong. Te manjore dege paribong, focus guri paribong. Sekke manje pujor guribe, bile mane tomar Prodin Sibor dan homole. Prodin Sibor dan ortho hi? Goda tara oitihasik ijebe ami onusthananot jene bekkai gora no puribo. Rini sade sade sen oitihasik hobor rakkoi tara. Edokken gurinei 24 ghonta bidire sibor banei te dan gora pore gurinei. Sen tara puropuri mane bilkul hobor pagar sen. Te siye ekkene mor, tomar idu, dagana ecche uddessoan olode, Chiranjeev babu hosto gocche tomar adam bere bere, ei hodani hona goi. Te janiye bile ta tumi honde sohojog oye ekkan, monot ekkan sot icche age, tomar jador proti tan age, jattore hojpo, dhormoganore hojpo, te senotte tumi eccho. Te iyot mui jattore bhag guribatte noi, te dhormogan dinei mui nijor hoito labhoban obatte noi. Emon jaga jaga berange more rini pele deba, sandal loi, habai sandal loi berange mui sedokken guri. Dami sandal porjonto no pinong. Te onyo manje dami dami silor udon. Ei ini manje sela sela siburan uri uri mui bonge hitte mor jatto ejo osol obostat agon. Ejo sedokke guri mada osol guri thei no parong jatto. Te mui jodi ekka dami sandal loi jodi berange oi, AC room-ot jodi ghum jange oi, mo sanye durbaga jatto na age, sedokken guri okritoggo jatto na age. Te senotte mui nijore mone gurinei guri jatto indi hub simple berange mui sedokken guri. Hintu lega pora sikkun manjor gorbo no gorong. Te omuk pora pocchong. Te aro manjore hom somalochona hom gorong sini. Aro manjore je somalochona goronge, mor time waste obo, somoyan jebogoi mije miji. Te more je somalochona gore, mone gurim di, oi je ta somo bojor oyongoi mui. Notuba tattun ugure jem, tare cross gurim parapang otte. Senotte more dabi bette, jingiri paron sole, bole tu sole, bodnam guri aro more dabi bette sadon. Senotte se hodani mui noyo sunong sini. More bodnam gotton sedokken. Te lagile onyo onyo jagat bole sommano gora guri guri. Ei ke je bhante jibere hor, Nandopal bhante, lagot pele mui egottor urong, salamo gorong, duk pai gele, palle dano gorong ekka ekku. Osoro dayo no gorong tare, bodnamo no gorong mui siyot. Hintu tai gurile gorok siyen, ta ham siyen, tai gurile siyen. Hintu mo haman do mui jattore hoj pang, jatto hojtone mui guri jangor loi. Te mui judi muri jana poredi, more matro mane itihas babi ekko dibe, se itihas dibe, more siyen soron guribe koi di. Karon ei jagagan mui sinde gurinei ragei don gurinei dokken. Je dokken Changma satti Dillit sinde gurinei ragei di, amar somajot itihas oi age dokken, Dilli jagan ragei dinei. Dilli dokke jaga, ikke amar jaga hinibar sombhob obo ni. Te senotte muiyo itihas oi themboi hani gurinei. Senotte somalochona jinissan mui no gorong. Te ekku hub kom, ei je tomar ei je hi hoide political leader ba public leader, ei je tumiyo adamme moi murubbi, ei je sikkito gunyo manyo manuj, te nanan dhoronor jodi sahajjo holla jodi guribatte mon thaide oi, ekku holo date loyong mui. Te ene do protti bojor jekke gorong, 29 tarikkot date loyong. Te tomar sohojog ole mane aro ekko din barei dim aro, ekko 28 tarikko agedi mujungedi anibong aro. Tumi jodi sohojog gode bole boni hadi guribong bhante, ekko no parta. Ba doccho mile ole mane docchan ben bajei dibong, te siburan do tomar no lage, bana sob ikka gorole mane siburan oi jai o. Te docchan baja pore te hitte, bunde bunde jodi haboran jodi bojong oide oi, sen bad dinei di gom haboran bei bai, to sile pari para guri. Te senotte iye gora pore te. Ne, biddi gora pore te, siyen. Te mone guri paro tumi kodin jibon do ami adamot o guri. Bile hur hadi hei, bohut hadoni hosto oi. Te sini hene bore, adamot jatte hissu nei bhante, hene bore ebong ni. Te sen jodi pispa hele mane dorele mane, ekkana hoito ami, hoito roi tebong, haman no obo, sedokken guri, jen target gocche no obo. Hintu mada muduri tumi gorode oi, siyen soja obo goi haman siyen, hub sohoj obo siyen haman. Ekhon ase buddhi bibesona tomattuno loi para, te muiyo bektigoto bhante ijebe iyot ekkan, iye, oddhokko iyot mui, iyenor oddhokko. Hintu malik tumi bekkun, ei bhanteguno malik, tumiyo malik ei jaganor. Karon Changma jador iyen sompod iyen. Te tomattur ekkan motamot age, bhanteguno ekkan motamot loi doi. Edokke hi guri pari? Mane Chiranjit babu, te siyen ai siyen ekkena tomattur motamot ekkan sunibar sangotte ai muiyo. Te siyan hi gora jai?